Mawĩyũmbanĩsyo ma maũtanu ma sikũkũ ya Mashujaa nĩmambĩĩa kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe kĩla kĩ Kitui Central, kauntinĩ ya Kitui, vala ũseũvya wa kĩwanza kĩĩ wambĩĩa. Kwĩanana na komishena wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich, nĩ kana ũseũvya wa kĩwanza kĩĩ wĩĩthĩwa wa kĩwango kya ĩũlũ mũno na wa matukũ aa, na wĩkwatĩwa kũthela ungu wa mĩthenya 100 mbee wa President William Ruto kũtongoesya kyathĩ kĩĩ matukũ 20 mwei wa 10 mwaka ũũ. Onesmus Kyalo nũkũlivoti. Mawĩyũmbanĩsyo ma sikũkũ wa Mashujaa vaa Kitui nĩmambĩĩsye vala waki wa kĩwanza kya matukũ aa kana modern stadium mambĩĩsye kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe Showground, na kĩla kĩele kũthela mĩthenya 100 yũkĩte. Kwĩanana na Regional Commissioner vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba Paul Rotich, na ũla watambũka vaa Kitui kũvingũa kwambĩlĩlw'a kwa waki wa kĩwanza kĩu na mĩradi ĩngĩ ĩla ĩkethĩa ĩtũmĩka ĩvindanĩ ya sikũkũ ĩsu ta kĩwanza kya ndeke kya Ĩthookwe Airstrip, nĩwaweta kana contractor ũla ũneketwe wĩa ũũ nĩwaĩle kũũmina mbee wa mĩthenya 100 yũkĩte. Sisi wote ambao tuko hapa ni technical committee, the national celebrations. Mnajua kwamba Kitui ilikuwa, it was Madaraka Day, lakini haikuwezekana kwa sababu hatukuwa tayari, na iliamuliwa kwamba Kitui itapewa nafasi ya kuandaa sherehe ya Mashujaa ambayo inakuja tarehe 20 mwezi wa 10. So tumekuja siku ya leo ili kuhakikisha kwamba tuweke mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba tumekuwa tayari kwa sherehe ya siku hiyo. Kĩwanza kĩĩ kĩna kĩtonya kũkua wingĩ wa andũ 10,000, vala atongoi ma iwango kĩvathũkany'o makethwa mevika kĩwanzanĩ kĩĩ kũtanĩa sikũkũ wa Mashujaa. Komishona ũũ etambanĩtye mamĩnĩsta kĩvathũkany'o kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ala mathana kũkwatĩanĩa vamwe na silikalĩ nene kwĩkĩĩthya waki wa kĩwanza kĩĩ nĩwaĩla na kũthela kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Nzama ĩno ũmũnthĩ nĩyathiũũka yona kũla kw'onthe kwĩthĩwa, ta kũla mboka yĩthĩwa, kũla kwĩthĩwa sherehe, na wĩa nĩwambĩĩa, o tondũ mwatavw'a kana contractor nĩwambĩĩte wĩa, na wĩa nũkwĩkwa mũthenya na ũtukũ nĩ kenda wĩsĩthĩa mĩthenya ĩsu 100 yĩivika kana wĩsĩthĩa kĩwanza kĩ tayari. Na ũmbano wa ũmũnthĩ, o tondũ chairman waweta, twĩ na officers kuma silikalĩ ĩsu ya ũlũ na ya mũtiũũko, ve mawaziri ma kĩla department, nũndũ ũsĩthĩa nĩtwakwatana moko. Mĩradi ĩngĩ ĩla ĩkwakwa nĩ silikalĩ nene vaa Kitui nĩ vamwe na kĩwanza kya ndeke kya Ĩthookwe kya airstrip na mawĩkalo ma county commissioner, vala nĩvo vakekwa mboka ĩtina wa kyathĩ kĩu. Naamini kwamba tutaweza kufanya kazi zote ya kufanikisha siku ya Mashujaa zote, serikali kuu na serikali ya kaunti. Tunaongea kwa sauti moja na tumeshikana mikono ili kuhakikisha kwamba kila kitu iende sambamba. Tumefurahi kwamba uwanja ule contractor ambaye anafaa atengeneze stadium amefika na ameanza kazi tayari. Na jambo ambalo lilifanya Kitui kukosa kuhost Madaraka Day ilikuwa ukosefu wa uwanja, na tuko na imani kwamba yule contractor amekuja, atafanya kazi na atamaliza kwa wakati. Nĩ livoti ya Mlingwa Mavambo, Tongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.